Haino hai Pradhan Mantri Germany scheme ni sep sab rwjakya hwnwi kok silchamung rwkha Mungia kami amchaini Riyang hodani lukurok. Borokni manthairok rwjakya hinkhe phainai salo lahar kasumungo ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha amchaini lukurok. Patimungo saimankha PM Germany scheme ni bisingtwi hasteni Riyang hodani lukurokni bagwi paka nok swnamnani bagwi budget rok sokpaimani. Phiyaba Mungia kami block ni mungsa saktharmung kwrwi, aboni bagwi borokni manthairok manya wngwi tongkha a amchaini lukurok. Saimankha Kakrasora ADC village o 516 Riyang hodani lukurokni nukhung tongo. Aroni bisingo 173 nukhungni mungwi nok swnamnani bagwi budget rok phaimani hinwi. Phiyaba mungsa saktharmung rwjakya, aboni bagwi koktisalo kokthum panda khlai damrokmung rwkha amchaini lukurok. Borokni manthairok manya hinkhe lahar kasumungo ongkhornai hinwi. Autonomous District Council ni 11 nong Maharanipur Teliamura ni ADC ni EM Komol Koloi tongo. Bro ba, chwng o je Kakrasora o je PM Germany nuk mai ma, mai de mai ha mai ya, tmangmi mai ya, ta ponto tmangmi chwngno le nuk nai riya wng hini no, tini je o press media ni bwskango ma sao, chini Kakrasora o tongo 173 poribar, Uttor Gopinagar tongo 77 poribar, pap kagoj potro jar okay wngthamo. Thanai o singkhe Lok Sabha nirbachon ni karono stop te ha. Norok jokhon Lok Sabha nirbachon ni pholafol paikhe norok mainai hino. Jokhon nirbachon ni pholafol ghosona paiha, paimani bisingo no June mase 10 tarik, 11 tarik, 12 tarik rang maisinai norok hino tini je account jasai khe ha, kagoj potro jasai khe pe ha, kintu tak porjonto maiya, tini July 3 tarik porjonto tongtha. Tabuk abono lukurokni khao swngmung achaijak Tiprasa hamkrai betini montrini amchaio abo hai patimungrokni yagulo bo hai saktharmung naharno kuchuk naikol ojomarok hwnwi. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.